me dedican a la Ciudad de México tantos y tantos poetas. Tiene una selección gráfica espectacular. Los poetas que están incluidos en este libro seguro pasaron más de un momento importante de sus vidas aquí. Apenas pasaron, apenas fueron religiosos, hagan una boda, les va a una celebración, a una conferencia, porque aquí también se reunieron poetas en Yiddish en algún momento. La ciudad de los poemas, que también puede ser la ciudad de los poetas, porque hay muchos poetas, pero es mejor poemas. La ciudad de los poemas es un título perfecto, que naturalmente tiene el eco de la ciudad de los palacios. Es un título perfecto, es muy difícil encontrar un título perfecto. Es el monumento poético que merece la ciudad de México. No lo escribió un historiador. Habla del barrio de Quito y describe muchas zonas de la ciudad.
termine, Moisés Rubinstein, Jacobo Glantz, en un momento lo voy a mostrar más, Saúl Nikoski, Eduardo César, Juan Germán, el argentino que radicó, Eduardo Moches, el autor de la Automóvil, una revista muy importante, Miriam Moscona, Gloria Gerwitz, que acaba de fallecer, gran poeta de las migraciones judías, Edgar Krause, Verónica Volpo, Ricky Rubinstein y Paloma Consulti, que me honraron con sus traducciones, fotógrafos e ilustradores, Pedro Meyer, Pedro Friedberg, Enrique Bosterman, Juan Guzmán, cuyo nombre original era Hans Gutmann, Diego Rivera, que decía tener raíces portuguesas, judías, Antonio Duró, de Gerso, Mónica Miguel, que está aquí con nosotros, Sara Gorodinsky y Becha Pinsar, que es de quien tomé la fotografía de la portada. Bueno, todos ellos están en este libro, son la presencia judía, que es mínima, porque el libro en realidad es un homenaje a la poesía que se hizo sobre la Ciudad de México, y las voces judías son una parte, no hay un énfasis. Tus entrañas, fruto de salvar las gracias, de soledad y hambre, de alegría satisfecha. Oh ciudad de los palacios, cargada de abandono, día con día se agrava la carga de los espaldas. Hay quienes vuelven y los lechos, los más escamas de movimiento tierra. Así describía lo que vio y lo que vivió. Así quedaba plasmada una mezcla de orgullo, indignación, amor, incertidumbre y esperanza en su entonces nuevo mundo. Esas palabras llenas de fuerza, de talento, fueron orgullosamente acompañadas por la educación del enemigo que ve en su libro, gracias a una gran amistad y de grandes amistades. A Claudia Rey, autora de esta copia de la poesía, mil felicidades por este gran logro y mi más profundo agradecimiento por pensar en mi abuelo para ser parte de esta valiosa obra que conjunta a poder presentar a los padres. De contraste. Con él tu nombre, José Peter Freire. Hoy dan en el frasco de gas en los golfos, tramvay en los nuevos, y limpia que yo. Para más joven que es la, y a mí se te oye. Tú vale gastar un sitio, más que se te toque. En el palacio de piedra, tras cerrojos de hierro, carnes femeniles envueltas en sedas, se chupa y se bebe de tonetes el vino, en eterna embriaguez danza la dicha cotidiana. Oscuros jacales sobre gradas inmundas, el sol regodea con la seda de sus cuerpos, el vino es el pulque en vasijas de barro, se beben carencias con la sangre caliente, oh ciudad de los palacios cargada de abandono. Día con día se agrava la carga de tus espaldas. Hay quienes duermen en mullidos lechos, los más en camas de movimiento tierra. Bueno, este fue el poema Contrastes sobre la ciudad. Es una canción de una mamá que pasa por todas las etapas de su hijo, que realmente es un bebé que se imagina cuando la lo sientes, cuando va a la escuela, cuando ya va a empezar la carrera. Que realmente es un bebé y que falta mucho.